Hola amiguitos, ¿cómo están? Espero que todos se encuentren muy bien. El día de hoy Miss Mónica les va a enseñar el sonido de nuestra siguiente vocal, que es la última. ¿Recuerdan cuál hemos aprendido ya? Hemos aprendido la vocal O como oso, el sonido de la vocal A como avión, I como imán, U como uva. Y ahora vamos a aprender el sonido de la última vocal, que es la vocal E. E como estrella. Aquí tengo una estrella. Y vamos a repetir todos juntos. Estrella, estrella. E, E, E. Estrella, estrella. E, E, E. Por aquí tengo el cartelón de la estrella con la E mayúscula y la E minúscula. La E mayúscula y E minúscula. Amiguitos, quiero que sigan practicando sus vocales y el sonido de la nueva vocal, que es la vocal E. E como estrella. Ok, amiguitos, nos vemos más tarde, ok. Adiós.